Kwv tij, tuaj mus txug tej no mas ntxim zoo cuab ntxab dlhau lauj. Yav ntuj thaum peb nyob peb qub teb qub chaw no mas muaj nag muaj noog, muaj nraj muaj yij, mas muaj nquab av, tej mas zoo cuab ntxab tshaj plawg, tej hav zoov ntawm tej no rau sab tim tej tid na. Yuav hais ib zaj paj huam muag cuab ntxab pub rau ib tsoom kwv tij suav dlawg tau noog. Cov kws nyob qub teb qub chaw ho tau tsiv mus rau lwm lwm qhov lawm es tsis tau muag cuab yej cuab ntxab li yav ntuj thaum lawm los kuv yuav muab hais ib nyuag zaj ua kev ncu txug yug lub teb lub chaw coj lug pub rau suav dlawg tau noog na. Noj tshais kiag txam ntim su zoj, teeb ntais coj ntsaws kiag hnab tsho, mus nkaus hlo lub hnab thoob huab, coj dai khuab ntawm xub pwg diam, ho zoj riam los txib ntawm cev, txawm sawv kev rau tom hav nroj, mus txog zoj hav zoov nuj xiab, xyaw hniav liab nyob kaj taw nrig, me nraj yig ho huam lauv tsawv, thaj me chaw pom noog quab av, nim raub ya quaj nrov ib wg, yog txog twg chaw npauj sov so, koog zoov no du lug cuag cheb, tej xyoob ntxheb pw ceg rawv tas, me kab nas los pluas tshauv tawm tog, quav dawb vog kuj yog noog tso, koog zoov no plaub noog dawb vog, kom plaws txog phoom nraj ya plho, thiaj rho hlo rab riam ntawm duav, coj los tsuav tsis ntshai raug twg, txiav tau tswg mus yos txiv ntxiab, los txhos qiab tas tshuav kuam yej, tsuab tom ntej tseem tsis tau txhaws, muab ntxiab caws ho tshuav tom qab, tsuab nplooj hmab tas mam txheem tswg, cuab rooj twg kuj xov tsuab nplooj, cuab dua rooj mus txiav dua tshiab, thawj rooj ntxiab siv txhais nrov plhoj, mus suav zoj tais nkaus caj dab, mag lom sab tus dawb taub hau, rov caws rau zoo li qhov qub, ces lub hnub tig loo pib qaij, tav lub caij los so noj su, tseem yuav mus nrhiav chaw tsuab nplooj, dua lwm rooj los tshaib plab dhau, thiaj li so mus nrhiav taws lov, txhuam ntais plhov kho taws rauv ntsaub, dob noog plaub los tseev phais ci, zaum luag ntxhi tuav ci siav zoj, muab dej noj cuam kiag ntawm pas, ci noj tas mus suav rooj qub, mag xib dub suav zoj thawj rooj, tau nas ntsooj ntsaws kiag hauv hnab, tig rov qab lub ntuj tsaus ntais, cuab hlua kais rau tej hav tshuam, mag ho huam rhais hlua haj kawb, tau nraj dawb tawm plaws ntug zos, koj txiv los leej niam qhia li, tub ntxawg luag ntxhi los tos leej txiv lawm thiab tiag lawm. Lam muab hais ib nyuag zaj li no pub rau tsoom nam txiv kwv tij neej tsa suav dlawg tau hnov tau noog lub sij hawm yav ntuj thaum ub ces yeej muaj li no tag, kuj ncu txug lub teb lub chaw kawg li. Naj nub nwg no ces ntshe yuav tsis pum tsis muaj ib zag ntxiv lawm lauj kwv tij. Lwm zag peb mam rov qab noog dlua na, zag no ces hais li no xwb, nyob zoo suav dlawg os.